Lef dat alone. Da Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Pan a works and a cat pull di trigger. And yuh get more. And yuh end up get more time than cat. Then yuh should tek di gun from cat and shoot him. But it coulda happen same way too. It coulda. It coulda. That's not a lie. But cat want to do it. Cat want to do it. A cat want do it, yuh know. Anytime when mi get, mi a get it fi something. Yes, warrant whatever mi do. Yuh see, yuh to follow di next one, go kill Berbick. Memba seh a 14 year him get and di other one get life, yuh know. Dat a only di one weh follow get 14. So it wouldn't fair fi him get life and di one weh do di killing get 14 year. So if mi ask yuh, is it fair fi mi get lesser sentence than yuh when mi do di killing? Cat, let mi tell yuh. Just answer mi, man. No. Mi tell yuh already seh fair, yuh know. No. Because mi go wid yuh. Cannot fair. Mi go wid yuh, fair. Cannot. Yuh never know weh yuh a go bout. Oh, who tell yuh seh yuh nuh know? No, yuh never know. Yuh can't fair. Just tell seh follow him go somewhere. Cannot fair. Then wi nuh follow him and go, bredda. From him seh fi follow him and yuh follow him and go. Yeah. Yuh tek weh yuh get, bredda. Yuh tek weh yuh get, man. Some people a look fi sorry from mi, God. And dat fi stop. Dat fi stop, bredda. Yuh can't deny it, stop look fi sorry for man. But mi a Mi nuh look fi sorry for from mi get miself inna certain ting, bredda. Yuh never get yuhself inna nothing. How yuh mean? Why yuh get How yuh mean? Nuh fi follow yuh? From yuh seh mek wi go round yah so. A nuh today mi and yuh a go anywhere wi waan go. A everywhere wi a go, a two a wi. So what's so special about today? Mi tell yuh seh wi a go round so. Come call mi and seh mi follow yuh. Yeah, wi deh yah so sit down and wi seh come wi go. Then mi nuh coulda tell yuh seh mi nah go, man. Yuh coulda do dat. Yeah, but mi nuh do dat. So mi nuh tek weh mi get, bredda. Weh yuh waan to ask? Dat is fair. That's fair. Yuh tek weh yuh get. Dat fair. Yeah, yuh tek weh yuh get, bredda. Tek weh yuh get, my youth. That's fair. Some people a look sorry for, bredda. And dem fi allow dat alone fi yuh get yuhself inna certain ting. It don't fair. Mi a tell yuh di truth. Number one, mi never know weh yuh a go bout. It can't fair. And when mi go, mi did just stand and Why yuh think dat a go happen to yuh? When yuh run up inna a man car a go bout yuh business. No, hold on, no. Mi nuh reach deh so yet. Yeah. Why yuh think it a go happen to yuh dat yuh get more sentence than mi? No, because mi, yo, to mi, mi see it as No, just look weh mi a go show yuh now. Because fi yuh father might poor and my father rich. Yeah. Yuh understand mi? No, sir. So when it come back round up at di courthouse date, yes, dem throw it pon yuh. By name, because through mi name Mafu and yuh name Brown. So hold on, hold on, hold on. So tell mi if dat fair. So hold on, hold on. Tell mi if dat fair. Dat nuh fair. That's why it end up pon yuh, yuh know. Look pon things one way. Dat nuh fair. A one way unu a look pon things, yuh know, not about fair. Mek wi see fair way. Wi a look everywhere. Suppose di man weh go wid yuh fi talk directly everything weh gwaan. No problem. No problem weh? It is unfair. How unfair? It is unfair fi inform pon yuh and a yuh and him go. No, no. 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 It's not about the inform. Inform. Wi done get inform already. Right. Wi been inform pon already. Inform pon already? Yes. So a one side a story everybody dem a waan hear. Di two a wi a go charge fi kill di man. Yeah, dem nuh waan, dem nuh waan hear from yuh. Dem nuh waan hear from yuh. Tell yuh dat. Police hear seh yuh kill dis young cat. Two a wi cyaan kill nobody. So dem nuh waan hear none a yuh story again. It's alright. It's alright. Yuh see di talk. A jail unu a go, man. All a unu a go a jail, man. Mi seh suppose mi fi talk weh yuh do. All when cat own it. But dat mi still a All when dem tell him seh a him, man. Talk and yuh still get more sentence than mi. Yeah, yeah, yeah. I never seh yuh fi deny, yuh know, bredda. Yuh talk, but 'Cause dem a seh, "Oh, yuh know weh him do." Still get more sentence. Dem a seh a yuh and him plan it, man. But bredda, all a wi know this inna life. No, is that fair? This is something weh wi know inna life. Is that fair? Yes, it fair. And a dat mi a seh up to today. After yuh talk. After yuh talk. After yuh talk, yeah. After yuh talk. No, because mi chat too much, man. I mean, inform pon yuh, man. That's the whole idea. Weh yuh expect? Talking, if yuh forget less time. Yeah. Yeah. But mi end up nuh get it because mi chat too much, so it's fair. Bloodclaat too much. It is still fair. Yeah, man, it's fair fi get weh yuh tek, tek weh yuh get, man. Yeah, 'cause yuh nuh chat too much. Yeah, man, it's fair, bredda, fi tek weh yuh get, man. Truth yuh talking, yuh nuh tell no lie, yuh know. A truth yuh talk, yuh nuh tell no lie. Yes, but it's a way weh a informing work. It nuh fair there, bredda. Yuh understand? A nuh like yuh tell any lie, yuh know, yuh talk the truth. But a so it go, yeah. A so it go. That's why wi seh whether yuh have better name or what, a weh mi forget. That's why wi seh it nuh fair, mi God. See, some man come like yuh buck yuh toe and seh it shouldn't happen. Seh it shouldn't happen. Yeah. Then yuh did want yuh toe fi buck. Mi do want di big sentence? No. Oh. And dat mi a tell yuh. So tek weh yuh get, no man. And stop murmur cat. Principle. Till yuh get weh yuh want. It's not a matter of yuh can deny it, yuh know. Yuh gwaan. Now go fi yuh phone dem. But wi a seh if it is fair. fi yuh get dat. Mi get it. Tek dem up, yuh know, before somebody pass through. Yuh get one of Tek dem up before yuh nuh see dem again one at a time. Tell yuh what yuh want know, and mi still get more time than Yeah, man. A system, brother. A system mi fear. That's why we seh di system don't fear. But yuh shoulda know dat from morning, cat. Then yuh nuh know. No. A dat we a try get out a yuh if yuh nuh know seh it nuh fear. Mi nuh know. Mi nuh know. Mi did know long time seh di system nuh fear. No, yuh nuh know. Yuh nuh know. It look so to yuh? It nuh look like yuh know to mi. It nuh look like yuh know to mi. He seh anybody do something did already, but yuh never know any name. Yuh never know seh it. Dat a what? Never know seh a so him name. A nuh good style. Dat fear, though. Yeah, dat fear. Dat fear, 'cause yuh nuh know. Mi a do mi ting, yuh know. Yeah, dat fear, 'cause yuh just don't know. Yeah, yuh understand. Mi haffi do what mi haffi do, yuh know. So that's why mi a seh to yuh, seh dem nuh fear, 'cause yuh never even know what mi a go do. No, but cat, it's coming like a something strange to you. No, it nuh fear. It's very strange to you. What? To know dat seh dem unfair? No, it's strange to you. No. It is strange. It come like it's strange to you more. It can't strange to mi, cat. That's why mi brace myself. No, but yuh want di unfair fairness. No, because a weh yuh get, cat. No. A weh yuh get, cat. Yuh still get and it unfair, brother. Dat a why unu a go bawl seh, because unu a look pon dis side weh, yuh know, unu a look di sympathy. Hold on, what is unfair? Sympathy unu a look. What is unfair? What yuh mean, what is unfair? Mi get $100 fi yuh, mi gi yuh 25 and mi tek 75. And a $100 mi get fi mi and yuh. Unfair. Yuh a thief. It's unfair. Yuh a thief, yeah. It's unfair. Which unfair? That's very unfair. Which unfair? Yuh a thief. 'Cause mi shoulda gi yuh 50 and mi tek 50. No, yuh a thief. It's unfair, brother. Yeah. Yuh a thief, brother. Yeah, man, it's unfair, man. Yuh a thief. No care what yuh tell mi, it's unfair. Yuh a thief. So a same way it on down. Di whole system a thief, brother. Unu need fi know seh a life dis. So all unu want put pon unu head and seh dis and dat. Why I tell yuh dis, right? Yuh and cat a park fi a long while and yuh nuh know seh cat a criminal and him do a whole heap a killing. But still police come and ketch cat inna your house and yuh whole family get locked up. Yuh feel dat fair? It is very fair, brother. Let mi tell yuh dis. But yuh nuh know. No, listen. Yuh mean seh mi nuh know? Mi a idiot, brother? Yuh nuh know. Brother, unu ask somebody else di question because look here, I am not a fool. And mi nuh want no man ask mi no fool fool question. How yuh know? How mi nuh know seh cat a nuh? How mi ever know dat? No, no, nuh fi mi. Nuh fi mi, brother. Fi yuh. So how yuh a go know seh man a Because mi a go know. Mi nuh keep friend like weh yuh keep, brother. Mi nuh deal wid people like weh yuh deal wid. He's a principle and normal. Not fi crack. Before mi and him go now, weh we a roll. Can't crack principle like dem arm and brother, so mi ting set, man. Yuh a talk to mi like mi a one likkle baby boy just born, brother. So when yuh lef mi up a my gate at night time, yeah, yuh know weh mi go after dat? It nuh trouble mi. It nuh trouble mi. Boy, when yuh come a morning, boy, when yuh come a morning, mi ask yuh weh yuh go. And mi seh mi dead. And it nuh trouble mi same way. Yeah. It trouble mi? Yeah. It trouble mi same way? Tomorrow, yuh hear seh mi been seen a Mansion Hill 2 o'clock a night when a 10 o'clock yuh did drop mi up a mi gate. Mi nuh know about dat. Okay. Mi know about dat. So, alright. Huh? Take dat. Yeah, so what? What dat a do to mi? Now yuh dem seh carry. Yuh nuh know what mi do a night. So what it a go do to mi if yuh deh a Mansion Hill 2 o'clock a night? Dem seh yuh hear what mi do. Dem seh di scene with yuh. Yuh hear seh a nuh di first mi do it. So yuh nuh go down? Yeah, but yuh never know everything bout mi. Gwaan down. Yuh never know everything bout mi. Yuh nah go never yet know everything. Yuh nuh know everything bout mi. Yuh only know some. Yeah, look here, man. Mi nah tell yuh. So how yuh a go know? Look here, cat. Just relax yuhself and nuh push things to another level. Mi can't push it to any level, man. Relax yuh likkle self, man. Mi a do dat. Yuh understand mi? Yeah. 'Cause not everyone a jail nuh waan hear seh yuh deh right now. So relax. Yuh nuh waan hear dat. Nobody think seh mi a go round deh wid yuh, yuh know. Yuh nuh waan hear dat. If a dat deh pon fi yuh brain seh, principle a go round deh wid yuh because yuh do something. Check again. Yuh better check again. Yuh haffi find yuh way out. Mi seh, round deh wid mi. Yuh see principle go round deh? Yeah. A must yuh forward wid principle, yuh know. But a nuh mi a go go wid yuh. Dem come ketch mi, yuh know. Down a my yard? Yeah. So who, a weh yuh do? A tie mi tie up down a mi yard? Yuh know weh dem call mi? Mi seh if a tie mi tie up down a mi yard. Yuh know weh dem a go call mi? Mi ask yuh if a tie mi tie up down a mi yard. No, mi come through yuh gate fairly. Okay. Yuh know weh dem a go call mi? Tell mi weh dem a go call mi. That's a good style. Fugitive, yuh a harbour. Mi harbour fugitive? Yuh cyaan tell dem seh yuh nah do dat. Well, well, well. Yuh cyaan tell dem seh yuh nah do dat. And a dat mi a try show yuh now bout di system. Yuh uncle cyaan mek dem know seh yuh never know mi. And look here now, look here now, yuh think wi haffi go deh so? Weh yuh haffi go? Set mi up now. Set mi up. Set mi up now, Cat. Set mi up then now. Set mi up. Yuh a go a jail, yuh fuck dat. Wi find out. Oh, and when time mi a go a jail, what happen? What more mi a go a jail? Mi one might go prison. Eh? Mi one might go prison. But mi know mi a go a jail. Yuh nah go nowhere. Oh, yeah, mi a go a prison now. When? Seem like when, seem like when time Crashy wanted, man. And dem hold Crashy. Yuh a go a jail, man. I swear seh dem a carry yuh into, man. Jail as a fugitive. Dem a carry yuh into, man. And mi a round deh, mi a go a jail fi So yuh never know seh mi a fugitive? No. Memba seh yuh seh mi nuh know, yuh know. And yuh come mek police carry mi round deh now. Mi a go do yuh something, mi go a prison, yuh know. Mi a go a prison now fi yuh, yuh know. Well, do it. Mi a go a prison fi yuh. Do it, man. Let me ask a question, 'cause mi hear two different conversations. Wasn't the beginning of the conversation is, yuh know everybody weh come a yuh yard? Him know about yuh. Yuh know about him. Yeah. So how yuh don't know mi is a fugitive? Dat mi seh. Yeah, yeah, yeah. And yuh know mi lifestyle already. Thing is that, him a seh so yuh know about mi lifestyle, yuh know. Weh yuh a par wid fi long time, and him nuh tell yuh no secret, right? Mi seh my company dem is not fi him company dem weh him nuh know nothing bout. So if Cat do something last night, mi nuh haffi know dat. Mi nuh haffi know weh him do last night, yuh know. No way. But try set mi up. Yuh nuh haffi know until di police come ketch mi inna di hands a yuh. Until when time mi a go a prison fi yuh. Time yuh hear weh mi did do. And when mi a go a prison fi yuh. Yuh a go go. Mi a go go a prison fi yuh. Mi a go a prison fi yuh. Do weh mi do last night now. And police come and lock mi up. Cat. Cat. Find mi a yuh house. Cat, yuh weh know mi. Yuh feel like seh yuh a go kill mi through mi did go thief last night then. Yuh weh know mi. Yuh weh know mi, yuh know. Yuh see, yuh weh know mi from yuh forward a mi place. Yuh did fi tell mi seh hot, yuh know. Fi wah? Well, nuh tell mi. True wah mi? Well, nuh tell mi seh yuh hot. Then mi trust yuh so. And mi a go get hot then, yuh know. Likkle bwoy, mi go tell yuh, yuh go round a back room fi yuh. Cat, and mi a go. Well, alright. Yeah. Well, alright. Yuh never tell mi. Do dat. Yuh never tell mi and police come and carry mi out deh wid yuh. That's right. Yuh know seh, Cat, mi a go go a prison fi yuh. It nuh trouble mi. A wah? Yuh a go a prison already. Huh? But mi a go mek certain seh mi go fi something. Yeah. When? Because mi a hold on pon yuh, yuh know, Cat. When, when? Police have mi already have yuh. Mi a go hold on pon yuh. No way, police have mi already have yuh. Yuh can't stay deh. Oh. All inna police hand. Yuh think police a put yuh inna same cell? Dem better not. Dem better not. And nuh better not. Dem better not, Cat. Police have better sense than dat. Yuh want mi and yuh go in deh go mek law. Police nah put yuh inna one cell. Yeah. Oh, yuh so sure seh yuh a go win? Because mi have dat plan. Mi have a plan. Yeah. Him nuh know seh mi have a plan. Yuh think him know? Mi a surprise him, man. So the next man can't surprise him. Yuh come out win then. Surprise wah? Come out and win. Look at dat. A him mek mi end up deh. Wah yuh think him a go seh? Well, mi carry him round yah. And mi lock yuh up, and mi a police. Mi carry him round yah, so guess what? Watch yah now. Look wah mi a go do. But a sensible man a go prepare fi anything, 'cause mi nah mek yuh come a prison and mi nuh prepare fi yuh. After yuh mek mi end up round deh, yuh seh mi mek yuh end up round deh, so nuh go prepare. Police come a yuh yard, mi a watch yuh. What a smart boy. What a smart boy. What a smart boy. The police come a yuh yard, mi a watch yuh. Man a nuh criminal. Man a nuh criminal. Mi nah kill nobody. Memba, a nuh like a something this mi and yuh know about it. Yeah, a thief. A nuh gun yuh bwoy. A nuh gun yuh charge fi. Mi a thief, yeah. But yuh never know. But yuh a go see one bad bwoy. Yuh a go see one bad bwoy. When yuh show the police, yuh a thief, yuh know. But yuh a go see one bad bwoy. Show the police. That's a good style. Yeah, man, show the police, man. Yo, 'cause mi a nuh no bad bwoy, yuh know. Yeah, yuh a thief. Yeah. But then when yuh mek But yuh never know seh mi a thief. Yuh weh turn mi inna thief. Mi nuh turn yuh inna nothing. How yuh mean? Then if yuh seh mi a have a fugitive. A nuh mi seh a police. Yeah. Police. And dem yuh fi beat up, yuh know. No! And yuh come deh wid yuh thiefing self. A nuh yuh have mi deh. A yuh come chat wid di thing. Yeah, man, wi bloodclaat deh. Yeah, yeah, yeah. No? Yeah, something deh weh mi like. Police inna mi phone seh a yuh call mi. No, a yuh come to mi gate. Remember yuh seh yuh come to mi gate. Yuh nah go lift mi up. A yuh call mi. Mi a yuh part. Mi a yuh part. Yuh a go lift mi up, cyaa mi through? Mi nah just walk to yuh gate unless yuh invite mi deh. Oh, yuh mean, and yuh call mi? Invite mi deh, a di first five times. No, nuh seh dat. Yuh nuh seh dat. Yuh nuh seh dat. Mi a go show dem mi phone when mi and yuh mek di last talk. Yeah, yeah. No, mi a seh. If yuh a nuh man a friend, yuh nuh haffi invite mi. Why not? Yuh a some man weh, bredda. Just walk in, come on, man. Mi know weh yuh live, yuh know, man. No, mi a talk fi di first time. Mi know weh yuh live, yuh know, man. Mi know di system set up, yuh know, man. Principal, hold on. A man a come check yuh. Yo, cat, gwaan. Probably all yuh dog yuh haffi hold fi nuh kill him. Dat different. But mi just start know yuh. And yuh a come and show mi a vibes and mi end up a yuh place because yuh invite mi. Right. So, when time yuh invite mi di first time, no, yuh nuh need fi invite mi di next 15 time. Yuh a go just randomly pop up and yuh nuh know wah mi a go do. Back then, then dat mi a tell yuh bout, dat a same thing wi a talk bout. So mi never invite yuh dat time, bredda. Oh, yuh nuh trouble police. What yuh mean? What yuh mean? Yuh nuh trouble police. Yuh nuh trouble police. Yuh trouble police. A so yuh tek friendship. Look here, a so yuh tek friendship. Bredda, yuh wi go end up see fuck wi man. Yo, all when yuh tell police 100 times yuh never invite mi. No, man, yuh can't. Yuh try go and set up here. Hold on. Principal, mi waan seh something to yuh. Yuh feel seh when yuh tell police seh yuh never invite mi, dem a go carry mi and lef yuh? No, cat, dem nah go leave mi. Just tell dem anything yuh want. Dem nah go leave mi. Anything yuh want, dem nah go leave mi. But wah mi a go do? Wah mi a go do? Mi a go switch it now. Yeah, fuck, yuh coulda get more sentence. Mi a go switch it now and mi a go get it. Mi a go get it. Mi a go get it. The first time mi a go get it, yuh know. The first time mi did inform pon yuh. Forget mi tell yuh seh mi a go get it. And get more sentence. Mi a go get it because guess what? Mi nuh mind. Mi nuh mind because a him carry deh fi mi already. So mi a tek it. Yuh understand? Mi nuh run from nothing, yuh know. Just tell the police. But a one thing mi a tell yuh, yuh know, cat. Invite mi, mi a mek certain seh di sentence ya weh mi get. 'Cause police a idiot. Mi seh. How mi fi come a yuh yard and mi nuh been invite to yuh yard? Yuh see dat sentence? And mi nuh come fi rob yuh. Why mek yuh never call police? A wah yuh a seh, man? Why yuh never call police and yuh nuh invite mi yah? My youth, a social media mi and yuh deh pon every day, yuh know. So why yuh never call police and yuh nuh invite mi yah? Mi seh, a social media mi and yuh deh pon every day, so be careful wah yuh talk seh, bredda. Like what? Bout invite yuh. Invite yuh where? A dat a yuh yard. Idiot, mi nuh haffi invite yuh. Yuh come a mi place. And yuh come through mi gate. Mi know weh yuh go last night. If yuh never invite mi to yuh, invite mi yesterday. But dat nuh save di debt through mi place. Mi have reason fi come a yuh yard. Seh reason weh yuh have, a what kind a reason? At some point. What kind a reason yuh have fi come a mi yard? Any reason weh mi have. No, just tell no. Him seh, what reason weh him have a because mi and him a friend? Weh yuh have? Mi have reason fi come to yuh. Because what? No, mi a do business. No, wi nuh must discuss yah so. But so because seh wi a do business. Suppose mi and yuh have a business do it. Alright, suppose wi a do business. Dat have right fi yuh step through mi place? Why if a yuh gi mi money fi buy shot? Mi seh if a dat have right fi yuh step through mi place. Why if a yuh gi mi money fi buy shot? It nuh mind, so it have right fi yuh just step through mi gate? Yeah. Because a mi? And mi want money. Get money fi buy shot. Joke yuh a mek mi. Shot mi want mi check yuh. Yuh nuh haffi come a mi place, meet yuh on di road. Wi did discuss dat. Wi did have dat inna discussion. Right now, mi can, yo, from di police. Remember seh wi nuh do phone call, yuh know. Mi can start mek a bag a noise, yuh know. Yuh do anything, a dat mi tell yuh. Mi tell yuh already. Seh as di police come, yuh can seh anything. Mi can finish set up. Mi cyaan set up again, 'cause mi a wanted man. Mi cannot set up again. It's alright, man. So just try free yuhself now. No, I sink mi, I tell di mi, mi been sink already. Yeah, mi nuh mind tek it, yuh know. Just try free yuhself. Try free yuhself. Just nuh believe seh yuh a go mek dat bwoy yah end up a jail fi nothing. No, mi, di police. Because mi a go hold yuh, yuh know. Di police a go mek yuh end up. Cat, mi a go hold yuh, yuh know. And stop di police. Stop di police. Mi a go hold on fi yuh, yuh know. Stop, man. Yuh better fi mi then. Yuh better fi mi, 'cause yuh a go stop di police and lock mi up. Mi a go hold on fi yuh. When yuh hold on fi mi, I get more sentence than mi. Dem brother, wi nuh done inna it already. Mi a go hold on fi yuh, yuh know. But hold on. So yuh nuh know seh di police a go charge yuh? Then mi nuh get charge from it. When police nuh come fi fugitive and yuh a hold him? Yuh seh mi a have a fugitive already. Police a go charge yuh. But mi a go show yuh wah mi do wid fugitive, yuh know. Mi a go show yuh wah mi do wid fugitive. A nuh mi a go show, so police. Fix di charge good. A police yuh a go show. Yeah, yeah. No trouble mi. Yes, mi will tek it. Tek it, brother, but mi a go show yuh wah mi do wid fugitive when yuh come hold a mi place, yuh know. No trouble mi. What? Dem better nuh put him near mi. Mi still in it, sir. All a weh yuh a go do, di police nah go lef yuh. Cat, nuh care weh yuh a go do mi. It nuh mine. Di police nah lef yuh. But mi a go show yuh. Yeah. When mi do it. So it better if yuh even do mi nothing. Yeah, chat, man, yuh can't stay deh, man. Yuh can't stay deh, man. Him a beg already. Yuh can't stay deh. Well, mi just a tell yuh seh dat nah go stop di police and go wid yuh. No. Yuh memba di time? Dat nah go stop. Yuh memba di time when yuh seh yuh go run a station? Eh. And go see di bredda and mek di complaint fi yuh. Yeah, yeah. Eh? And yuh memba weh yuh seh? Of course. Yuh haffi move to him in deh. All right. A police haffi tell yuh seh, "Cool, we understand wah a gwaan." Police stop mi, yeah, yeah. So yuh stay deh. Yuh stay deh. Yuh see when mi move to yuh? A nuh station we a go deh, a down a yuh yard. Hey, a shoot out, better go on up a station. Down a yuh yard we a go deh. Yeah, so yuh a go can shoot mi right deh so. Down a yuh yard. Yeah, man. No, Principal nuh know what is unfair. Yeah, mi nuh really know unfair. Because mi nuh really watch people. Mi tell yuh di truth, mi nuh know one unfair. Because mi nuh watch people. No, mi nuh know one unfair fi true. Yuh see mi, mi nuh have dat time fi watch people fi know what is unfair. But mek mi tell unu people, unu seh fi any video good. And mek mi tell unu dis. Mi a mek certain seh mi any good today. We deh pon di ends and we a reason, and we just hold one likkle reason and deh a drink one beer and something so. Nuff Principal to di fans dem out deh. Nuff love, respect all di time. Yuh see mi? Cat, come in. People dem know straight. Every time, end di video good. And welcome di visitor again a yard. Yeah, man. Correct. Nuff blessing and things. See, we have di general over here so straight from over di place too. Yuh done know weh ting go. Kingston side. Rasta himself. And him son will seh, him nuh know fi tek up bad company. Big up unuself, fans. Up already. It can't tek up no bad company under my part. Under your part, it can't tek up no bad company. No, we know dat already, yuh know. Yuh better start growing that early. Yeah, him better start. I mean, I tell him fi do it, yuh know. People, nuh forget, nuh forget three card and Prof one, yuh know. Prof one, weh a scratch him chin. Him come like him just shave. I mean, I tell him. Him deh. Big up di dog, make sure seh yuh subscribe to mi YouTube at Young Boy Twan, yuh know, Young Boy Twan. What name? Young Boy Twan. Young Boy Twan. Unu go over deh and check him out, people. A one a we. Cat likkle family seh we. Paul. Yeah. Paul. Let me get a picture with the boss. And mi swear, she seh, "What is this?" Mi seh, "Well, this is an outside shower, just in case you go to the beach and come." She seh, "Oh my God." Really living long. What you mean? What you mean? What you mean? Just a simple mama. You said that thing good, though. Man, come check in with Father Ricky, we a left out there now again, yuh know. Man,